anga Tekragre songoni ong·a. Tekragre songo re·anggipa somaio doka satani a·selo viral ong·gipa mandeni ian ma·gipa ong·a. Iara adagipa sok rim·e cha·gipa adagipa ong·a. Iara abigipa ong·a. Iara nogipa ong·a. Iaba saksa sok salrime cha·gipan iaba adagipa ong·a. Ia gimikan Ok Rongsanni manderara anga an·tangara mamagipa ong·a. Uni gisepon anga indake kan·dike talatna gita sika. Ia me·chikko chinga skanggipao gipin segipako setangni kosako seburing nikani gimin chinga mama ada re·ange agane skie on·aha. Dokgija satgijan chinga agane on·aha ka·sine. Uni gisepon namaha. Adita sal jarangni gisepon aro apsan mandemingan mikcha ka·sagriktaia. Unon chinga me·asani bini segipani ma·drangko aganateming dolgni mahari tom·e namataniko dakaha. Uni ja·manoba daktaijawaha chinga namaignok da·ode ine agane. Me·asaba me·chikba dositangtangko agane namgrikaha. Uni ja·mano apsan mandemingan aro gittamgipao gro nataiaha. Unode chinga nokma soldarna apote on·eming nokma soldar sandie bichal ka·e on·aha. Unon segipa chong·motko uamang galgrikaha. Uni ja·mano, galgrikani ja·mano ia apsan mandemingan aro nikdiktaie da·o tom·aniko, melaaniko, saldonganiko ong·taiaha. Unon tom·arara changgittam ong·ani gisepo mama ada chinga biko doke sate sason ka·na nangao ga·akaha. Gittamgipao uni jikgipa, bini mikchagipani jikgipa, an·tangni segipani dengguani gimin nokmao badi ka·aha, nokmao case on·aha, nokma report ka·ako man·ani gisepon sandie niaha, gro kattako sandie nion dositangtangko ku·chakani gimin daiko rairataha, daiko gamaha, daiko gamani ja·mano mama ada uko indakgipa changni chang pilni pil indakgipa a·selo gelgija watgija ong·taitaiani gimin sason ka·e skie agane tarie rikonge ra·aha. Iako sason ka·engon namnikjae sichin ong·ja, biko nosto ka·na ong·ja, ba·sa jetrangsa sason ka·e skie aganaha, skie aganani gisepon sakgipin mande srik srik video ka·e viral ong·aha, viral ong·ani ja·mano dokarangko, speed-rangko up ka·e, aro dokarangko edit ka·e taridapaha, niksogiparangni niksoanio aiao inmani jagokaniko ong·aha, A·chik a·song gimiko niksengpile uko viral ong·aha. Uni gisepon police-rang re·bae dokgipa manderangko arrange ka·e ra·ange raka sastiko on·aha. Ia case-kora, ia kamkora thanaode case on·jaha jikgipa, nokmaosa case on·achim, nokmao badi ka·ako, nokma namatgiminko skatang re·bae police-rangsa sastiko on·aha. Uni gimin, chinga A·chik jat ong·e, chinga A·chikni niamo pangchake, chinga re·anggipa somai gimikoni indake namgijagipako, namanchagijagipako, aro changni chang ong·gipako chinga beng·eo ra·gijagipakode doke sate sason ka·a, aro chingni doke sate sason ka·anichi chinga bang·ako namaniona an·pilbaako chinga nika. Uni gimin da·oba chinga ia A·chikni niam retio pangchake chinga beng·e ine sason ka·e ra·achim, uni gisepon da·o indakgipa a·selrang ong·na nangao ga·akaha. Angni bi·san, rim·anggipaba in angni bi·san, adi watpilako namnika. Anga ia songoni, Teksagre songoni anga. Anga iano dongpani gimin anga nokma soldarrangni bichal a·chalo dongpani gimin anga gimikkon ma·sia. Maina bisong nokma soldarna on·aha, ma·drang mahari gimik bisong tom·ka mela imingana nokma soldalo apotia ka·e nokma soldarrang bichal a·chal ka·e rae rate on·aha. Aro unbaksana matchotani ja·manosa ma·drang mahari gimik agan skieming. Ong·ede nikja maina chengonin chinga dakbaani gimin ma·gitcham pagitchamrangonin A·chikni niam reteko ja·rikbae dakani gita an·ching no namchiko agane skie ra·jaode sawa skie agane ra·gen, uni gimin police-rangni re·bae nokma soldalo mamung information gri bisong rim·e kae ra·anga ua krani ong·jia. Kangna bate gimaenga, maina da·o nibo dal·dalgipa chief minister-rang rakaja·ako gudina nangani agana aro gipin gipin organization-rang aganata jokona, me·chik mandeko dokgipako sastiko on·na nangani ina jokona uarangde ma·sija.